Við spyrjum okkur, hver okkar daglegi þáttur innan þessara umgjörðar? Nýtum við réttindi og uppfyllum við skyldur til jafns við þá sem við eigum samleið með? Af nýjum sjónarhóli skynjum við okkur sjálfar og líf okkar eitt andartak. Athyglin skerpist og í einni sjónhending sést samspil orsaka og afleiðinga í lífi okkar. Við sjáum nú í sjónhendingu atriði sem að vaninn slæfir í daglegu lífi. Og seinna börnin segja, sko mömmu hún hreinsaði til. Já, seinna börnin segja, þetta einmitt sú veröld sem ég vil. En þó ég vil, ég get ég, já ég þori, get og vil. En þó ég vil, ég get ég, já ég þori, get og vil. Áfram stelpur standa á fætur, slítum allar gamlar rætur 1000 ára kvennakúgunar. Ef einstaklingurinn virkur, verður fjöldinn okkar styrkur og við gerum ótal breytingar. Atkvæði eigum við í hrönnum, komum pólitíkinni í lag, sköpum jafnrétti og bræðralag. Áfram stelpur, hér höndin, nýtum saman vinaböndin, verum ekki deigardansinn í. Byggjum nýjan heim með höndum, lausra kvenni í öllum löndum, látum enga liggu veri í bíl. Börnin eignast alla okkar reynslu, sýnum með eigin einingum, aflið í fjöldasamstöðu. Tilefni þessa fundar það að á kvennaráðstefnu sem haldin var í Reykjavík í sumar var samþykkt svo ályktun að konur tækju sér frí á degi Sameinuðu þjóðanna 24. október til þess að leggja áherslu á mikilvægi vinnuframlags síns. Kæru baráttusystur, fyrsta fundarsamþykkt sem ég veit til að hafi verið gerð þennan dag var gerð á ráðstefnu láglauna kvenna í janúar í vetur í Lindabæ. Síðan endurtekin á Neskaupstað á fyrstu sumardögum. Í júní á stóru loftleiðaráðstefnunni skeði undrið. Konur úr öllum stéttum og öllum stjórnmálaflokkum þjöppuðu sér saman og báru fram tillögu að allar konur á Íslandi tækju sér frí þennan dag. Og þessar konur þær gerðu meira, þær héldu hópinn í allt sumar, örfuðu konur til dáða og síðan var kallaður saman fundur í haust í Hamragörðum
og annar í Norræna húsinu. Konurnar þustu að og þetta er árangurinn, hér erum við svona margar. Hvað veldur þessu mikla áhuga á þessum degi? Ég tel að það sé launamisrétti sem konur eru beittar og vanmat á störfum þeirra yfirleitt. Ég tala hér sem verkakona og þetta eru mín sjónarmið. Og nú ætlum við að syngja Hvers vegna kvennafrí við lagið Frjálsir í Fjallasal og textin eftir Valborgu Bentsdóttur. Og mér til aðstæða þessi glæsilegi kór, vil ekki koma svolítið nær. Látið sjá ykkur. Ég ætla sko ekki að vera svo jólatrí hérna. Nær? Ok. Nína mín, hvar ert þú? Hvar er Nína? Akkur er Nína svo langt í burtu? Hvers vegna kvennafrí, konurnar fagna því, takast með allsherjar eining. Vanmetin voru störf, vinnan þó reyndi störf, kaupið er kraunjanna greining. Darala, allir með, dara, darala, darala, Kvæði sem er tileinkað fósturlandsins Freyju í tilefni af deginum. Móðir kona meyja, marglofuð og krýnd, mikið vildu skáldin oft létta þína byrði. Af löggjafanum var þér jafnan lítil virðing sýnd, lifandi og dauða hann mat þig einskis virði. Sjaldan var til margra fiska metið hljóðlátt starf sem móðirin á degi hverjum vann með geði hlýju. Og meyjan ungað sjálfsögðu frá móður hlaut í arf mat á kvennastörfum og sagan hófst að nýju. En færi svo að konan unga gengi á Guðsins fund, gat það ekki talist á hagreikningum skaði, heimilisins fjárhagstjón að glata móður mund var minna en einskis virði á næsta skattablaði. Íslands konur vegist hand og veikti þínar mjög. Efstir fjalla, fremstir strand og yfir yfir saman ég. Fram í trú og fundum sigri, vegri betri tíð. Sigurstál í viljans virði, innan átti frelsi stríð. Sigurstál í viljans virði, innan átti frelsi stríð. Konur, hvað hefur gerst?
Hvers vegna stöndum við hér, svona margar? Eina dagstund höfum við allar sem hér erum brugðið vana okkar og stigið út fyrir umgjörð daglega lífsins og við freistum þess nú að skoða hana utanfrá, næstum eins og ókunnugur myndi sjá okkur. Góðir áheyrendur, ég las einu sinni sögu þar sem eftirfarandi samtal átti sér stað á milli músamömmu og ungana hennar. Hugsa, hvað er það? Spurðu ungarnir. Það veit ég ekki, sagði músamamma. Þurfa allir að hugsa? Spurðu ungarnir. Nei, það held ég ekki, sagði músin. Hugsar þú, mamma? Spurðu ungarnir. Mömmur þurfa aldrei að hugsa neitt, sagði músin. En hugsum við? Spurðu ungarnir. Nei, það held ég ekki, börnin mín, ekki ennþá. Þú hugsar ekki og við hugsum ekki, sögðu ungarnir. Er þá enginn sem hugsar hér nema pabbi? Nei, hann hugsar einn fyrir okkur öll, sagði músamamma, en hann hugsar líka mikið. En dettur ekki einhverjum í hug þegar hann heyrir þetta samtal að stundum sé kannski ótrúlega skammt á milli músar og manns. Hve lengi og oft höfum við konurnar ekki látið karlmönnunum það eftir að hugsa fyrir okkur og segja til hvert hlutverk okkar sé og hvað okkur sé sæmandi án þess að kvenlegum yndistokka og húsmóðurskyldum okkar sé misboðið. Hve lengi höfum við ekki látið okkur það lynda að lesa og segja börnunum okkar sögur af tápmiklum og áræðnum drengjum sem ekkert vex í augum og sigra hverja þraut. Og hve lengi höfum við ekki sagt frá telpunum sem eru svo duglegar að hjálpa mömmu sinni við innanhúsverkin, litlu stúlkunni sem svo þæg og góð og leikur sér svo fallega með brúðuna sína, strokin og snyrt með rauðan hárborðan, fyrir myndar stúlkan. Og námsefnið í skólunum skyldi það vera hlutlaust að ætla telpum og drengjum, konum og körlum sömu störfin. Lengi býr að fyrstu gerð, segir máltækið. Við verðum að byrja á byrjuninni ef við ætlum að uppræta ósómann misrétti kynjanna. Hugsum við hvað við erum að gera þegar við erum að móta viðhorf og skoðanir barna okkar með sögum, námsbókum og daglegu tali. Eða erum við kannski eins og músamamma í sögunni og hugsum ekki neitt? Segjum við kannski eins og hún? Pabbi hugsar fyrir okkur öll, en hann hugsar líka mikið. Sú hefur kannski verið tíðin, en nú höfum við ástæðu til að ætla að það sé liðin tíð. Það sýnir og sannar meðal annars þessi fundur okkar hér í dag. Við erum farnar að hugsa. Ó, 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 stelpur, ó, ó,